saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa matukũ 14 ma mwei wa katano. Nyie nĩtawa Masĩ wa Kĩthaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Twamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Asyai ma sukulu wa Saint Louis Mathima, ũla wĩ Mũtha kaũntinĩ ya Kitui, nĩmavinga sukulu ũsu na kũveta amanyĩw'a moo mailalamĩka ũtongoi mũthũku wa sukulu. Ĩtina wa nthĩ ya Kenya kũkũsĩĩa mĩkomo sekitanĩ kĩvathũkany'o, yu silikalĩ nĩyendeka yĩkĩe mĩtalatala mĩseo kũmina vyũ mĩkomo vaa nthĩ ya Kenya. Silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũtũlwa mũtĩ nĩ ene nthĩ kumana na kĩoko kingĩ kĩla kĩ masokonĩ ma Matũngũlũ na Kathianĩ, ene nthĩ mayasya me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mowau. Na kyama kya ODM kũnengane lĩu wa ũtethyo na syĩndũ ingĩ sya vata kũtethya ene nthĩ ala mekũmbĩlĩtwe nĩ mũisyo wa mbua na kwasya mĩsyĩ yoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Twĩambĩĩe maũvoo maitũ, maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui, vala asyai ma sukulu wa kĩvulanĩo wa Saint Louis ũla wĩ Mathima na ũla wĩ wodinĩ ya Mutha Mathima nĩmavinga sukulu ũsu kwa ĩvinda yĩtesĩkĩe na kũveta amanyĩw'a ala mevikĩte sukulunĩ ũsu kwa mũvungo wa tamu wa kelĩ maileana na ũtongoi wa mwalimũ mũnene. Asyai asu moosa ĩtambya yĩu ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kuma sokonĩ wa Mathima mũvaka mbingĩlonĩ sya sukulu ũsu, kwa kĩla moweta kana kĩĩo kyoo kya kwenda mwalimũ ũsu avetwe kĩyĩthĩĩtwe kĩisyaĩw'a nĩ mũvea kĩvathũkany'o ya kĩsomo. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Asyai ma sukulu wa kĩvulan'yo wa Saint Louis Mathima, ũla wĩ wodinĩ ya Mutha Kitui kya Ĩtheo, nĩmavinga sukulu ũsu na kũveta amanyĩw'a moo kuma sukulunĩ ũsu maileana na ũtongoi wa mwalimũ mũnene. Asyai aa matwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo kuma sokonĩ wa Mathima mũvaka mbingĩlonĩ sya sukulu ũsu, vala maweta kana mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ kuma oselela ũtongoi wa sukulu ũũ vai mosũngĩo maseo maaĩsa ũkũsĩĩwa. Syana syĩkaa nesa. Syana syĩkaa nesa. Kĩla kĩendee vaa nĩ kũaa syana sitũ. Mũsango ndeiwanaa na asyai. Through kwĩva fees woo miiwanaa. Ndakwatĩanĩaa na alimũ. Na ndakwatĩanaa na stakeholders ila ingĩ. Kĩla kĩseũvĩtye mũsango ũteka maũndũ asu, nũndũ wa maũndũ aa, nĩwĩthĩaa e nza wa sukulu ĩvinda yingĩ. Huyu jamaa anaitwa principal. I don't know whether he's a principal. Anastahili kuondoka na aje shule yetu. This is our school. It is our property. Hakuna kusumbua watoto wetu. Na imetosha watoto wetu kusumbuliwa. Na yu moosa ĩtambya ĩtina wa kwenda mũvea wa kĩsomo avete mwalimũ ũsu kuma sukulunĩ ũũ, na kĩĩo kyoo kya kavinda kĩthĩĩtwe kĩkĩthukĩĩsw'a nĩ mĩvea ya kĩsomo. Aa me vaa na asyai ma Mathima nĩmatwaie kĩĩo kyoo kwa CSO, nĩyasũngĩwa. Matwaa kĩĩo kyoo kwa education officer, nĩyasũngĩwa. Matwaa kĩĩo kyoo kwa TSC, tiyasũngĩwa. Twatwaa nginya county level, tiyasũngĩwa. Tatwaa katika regional level, tiyasũngĩwa. Ũmũnthĩ tooka vaa, tĩkyasya mũsango ekata? Mũsango ekata? Ĩngĩ nĩmaweta kana nthĩnĩ wa sukulu, namba nene ya amanyĩw'a yĩendee na kũtheea kwa kĩwango kĩnene, vala matelemya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kĩla mũthenya mũvaka mone mwalimũ mũnene evetanga nthĩnĩ wa sukulu ũũ no kana matũnge amanyĩw'a moo. Mũsango akyũka vaa 2015, ethĩie sukulu ĩna student 480. Ũmũnthĩ madropite makoka 216. Nĩw'o kana ti w'o? Kitu nene nĩ kya asyai. Twasya mũsango ekata? Mũsango ekata? Ithyĩ twĩ vaa, tĩtokĩa mũndũ ethĩwe nũũ, tĩtetea kĩkyaũ? Tĩtetea kĩkyaũ? Tina thĩna na mũthũkũmi. Tina thĩna na mwalimũ yoyote ambaye wĩ vaa. Thĩna witũ nũũ? Thĩna witũ nũũ? Mũsango ĩvinda academic day ndapia. Nĩw'o kana ti w'o? Nĩtwĩthĩwa na general meeting ya vaa. Nĩvethĩwa na annual meeting? Ndĩthĩawa. Tiamba kwĩkala na mũndũ wa mũthemba ũsu vaa. Asyai aa mekonany'a mwalimũ mũnene kwa kũlea kũvika sukulu kwa kĩla ĩvinda na kwĩthĩa mate na ngwatanĩo nzeo katĩ wamo na mwalimũ ũsu vala maweta ta wĩthĩĩtwe ate kũmethukĩĩsya. Lĩlya ĩvinda ĩla mwalimũ ũno wokie sukulu ĩno, performance ya sukulu ĩno nĩyĩthĩĩtwe yĩ nthĩ mũno, na nĩna ĩkũlyo ngwendaa kũkũlya asyai ma sukulu ĩno atĩĩ, kwoou sukulu nĩsyũvingwawa, nĩmweetie syana sukulu? Mũlaila kwete nũndũ wa kyaũ? Na wĩ o vo, meweta kana sukulu ũũ no ũla wĩna amanyĩw'a ma eĩtu na anake onthe mekoma nthĩnĩ wa sukulu ũũ vethĩĩtwe na mathĩna ĩla mwaki wa sitima wamina kwaa amanyĩw'a asu melasimĩka kwĩkala kĩvindunĩ mavulanĩte kumana na kũkosekana kwa mauta ma jenereta, ala maweta kana kĩko kya mwaka mũthelu amanyĩw'a mayĩka mũtiani kwĩkala kĩvindunĩ mavulanĩte nĩkwaetie syĩko mbathe. Syana ila ineekie mwaka weyo, ĩvinda ya mũtiani kwĩkwa, nĩkweethĩwe nĩ itilavu ya sitima. Na ĩla kweethĩiwe itilavu ya sitima, sukulu ĩĩ yitũ ĩ jenereta, sukulu ĩĩ yitũ ĩ solars. Syana isu syaakanĩsw'a mwaki, na syana isu sitũ vaa nivulanĩte. Nĩw'o kana ti w'o? Syana isu sitũ ila tesie kũkwata habari, Karũvũ kaĩ wa kũu ĩ wava? Karũvũ kaĩ wava? Amũkola piũ. Tenda performance yitũ ya sukulu. Tenda performance yitũ ya kyo? Ya sukulu. Sukulu nĩ yitũ kwaka, na sukulu nĩ yitũ kũsyaĩĩsya, na tĩmũmĩĩsye mũno. Nekale nake myaka mingĩ mũno. Nũtũvalĩkĩle syana sukulu kwa mĩela yambĩĩe kwata performance ĩtene mũno. Ona twaulwe nĩ mwalimũ ũla waĩ po, Mũsango alika. Mũsango! Mũsango! Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee kavindanĩ kaa, nthĩ ya Kenya yĩendee ũkũsĩĩa mĩkomo ya athũkũmi kĩvathũkany'o ma silikalĩ wĩvo ũla ũnathelile kyumwanĩ kĩvĩtũku wa matakĩtalĩ, manesi na wa oyu mĩtũkĩ wa alimũ ma junior secondary. Silikalĩ nĩyendeka kwĩkĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kũmina vyũ maũndũ ma mĩkomo vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũĩkĩĩthĩsya mwene nthĩ ũthũkũmi mwaĩlu, mwĩthĩanu na ũte na maweku. Amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni maineena na kameme kaa nĩmaweta ũthũkũmi wa mwene nthĩ wĩthĩĩtwe ũitambaĩka kĩla ĩvinda mĩkomo ta ĩĩ yatwaiw'a. Maiweta kĩĩ kyaĩlĩte kwoswa na ũito na kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ vala makũlya kanisa yĩthĩwe yĩikonaw'a nthĩnĩ wa maũndũ makonetye wĩw'ano katĩ wa silikalĩ na athũkũmi mayo yĩla kweethĩwa na ĩvinda yĩna mathĩna. Livoti yake mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Ken Mũlinge. Ene nthĩ aa maineena nĩmendekethya mũtalatala kwĩkĩwa kwa athũkũmi ma silikalĩ nthĩnĩ wa kĩla job group kwongelewa mĩsaala ĩtina wa ĩvinda ĩna, nĩ kana kũendany'a na mawalyũku ma ũkwati wa nthĩ ya Kenya na ũngĩ kũendany'a na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. No vekĩwa mĩtalatala ũkesa kwĩthĩa ketha mũndũ ũũ nĩ wa job group ĩno, kana nĩ alimũ, kana nĩ asikalĩ, kana nĩ matakĩtalĩ, kana na mũsaala woo no wĩwese kwĩthĩa after this duration mũndũ akongelewa mũsaala, kana mũsaala woo ndũwendete, tokelewa nũndũ tĩtindie. Mafuriko nĩmaumĩtye andũ aingĩ. Ndwĩthĩawa na kũkwata huduma ya mbee kwa mũndũ ũla wathĩrĩkĩte nĩ ũwau, na tũizingatia maũndũ aa ma mafuriko ala mevo. Wĩthĩa ve na thĩna na nĩ Kenya yonthe, ti Makueni. Kwoou nyie nĩkwasya silikalĩ ĩshughulikĩle maũndũ aa ma mĩkomo ya athũkũmi ma silikalĩ, ĩmwe kwa ĩmwe watakasw'e kwa thĩnanĩ ũsu wa kũthĩnĩkĩa mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ. Ũvathũkany'o na ũu, silikalĩ yendeka kwĩthĩwa yĩanĩsya mawĩw'ano ma kwongela mĩsaala ĩla yĩthĩĩtwe yĩkĩa na athũkũmi moo ma sekita syĩ kĩvathũkany'o kana CBA. Ene nthĩ aa maiweta ũũ taw'o kwĩthĩwa wĩ mwĩso wa mĩkomo ya athũkũmi ma silikalĩ na ũngĩ kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ũla wĩvaa koti nĩwakwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. CBA ila syĩkĩtwe nĩ silikalĩ ĩũlũ wa athũkũmi ma silikalĩ nĩsyĩthĩĩtwe ve na vandũ vekwonekana ve na kũlekea kwĩkĩwa mũkaso. Woni wakwa nĩ kwasya ũndũ ũũ wĩkwe once and for all. Commission ya Sarah Seremu yanengwa wĩa, kana etha nĩyanengiwe wĩa, nĩyaĩlĩte kwĩtha yatimisie kĩla kyonthe kyaĩlĩte kwĩkĩka nĩ kenda ĩsa kwĩthĩa maũndũ aa ma mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ nĩmashughulikwa once and for all. Kũvikĩa oyu, alimũ ma JSS na amwe ma manasi nthĩnĩ wa kaunti imwe nĩmo matwaĩsye mĩkomo maenda maendekethyo moo mew'ĩke na maisũngĩwa nĩ silikalĩ. Mũkomo ũla ũkũkĩa ĩtina wa ũla wa matakĩtalĩ ala manakomete kwa myei ĩlĩ na kwĩkĩa mathayũ na ũima wa mĩĩ ya ene nthĩ mĩisyonĩ mĩnene. Yu alimũ malikawa. Yu kũu syana syasyokete sukulu, yu syana ithi ũsoma. Kũu fees taĩvawa mana, akana kayemwa yake sukulu. No fees ndwema kũĩva, ndwoleka. Lakini wĩse kwĩthĩa nao, ĩ end result ya kana ke vaa sukulu, ketha kaisomethw'a, yĩtha ilye naĩ. Wĩsĩ kwĩthĩa maisha maitũ nĩmaathĩrĩka, ũtĩ makũlĩ kana maamũke, wĩsĩ kwĩthĩa at least nĩmamanya kana twĩ na nthĩ ĩtaĩle kũsũvĩa, na twĩ na nthĩ twĩkwatĩtye, na twĩ na nthĩ yĩsĩkĩwe ona ti katika Africa, duniani, kana Kenya is a very aggressive country. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee nayo, nzama ya magavana nĩyambĩĩsye ũneenany'a na ngwatanĩo ya maovisa ma ũiiti ya Kenya Union of Clinical Officers nĩ kana kũmina mũkomo ũla maendeesye nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũtwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi. Maovisa aa ma ũiiti menda silikalĩ yĩanĩsye wĩw'ano woo wa mwaka wa 2021 kana 2021 CBA, ũla methĩĩtwe kana matavĩtw'e silikalĩ kana makanengawe 15,000 nthĩnĩ wa ĩũlũ wa mũsaala woo ta kũmatetheesya kũkitana na mũisyo ũla makomanaa naw'o ĩla me wĩanĩ. Livoti yake Charity Chambo. Nzama ya magavana va Kenya, COG, nĩyambĩĩsye ũneenany'a na ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma maovisa ma kwanĩsya ũima wa mwĩĩ kana Kenyan Union of Clinical Officers, KUCO, kĩeleelonĩ kya kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo no kana kũmina mũkomo ũla methĩĩtwe matwaisye kwa ilungu ya mwei ũmwe. Negotiations today and end by today. So this is a process that will be a give and take, where we give, where you take, where you give, we take. But at the end of it all, let us be guided by what wazungu say, the end justifies the means. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatwaiwe myakonĩ ya ovisi wa nzama ĩsu ya magavana kĩsionĩ kya Westlands kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, maovisa ma kwanĩsya ũima wa mwĩĩ mendekethetye mũvango wa mautĩo ma silingi 15,000 kĩla mwei kwanĩswa. Your Excellencies, in Ruiru Sub-County Hospital as we speak now, there is a BSc clinical officer who is employed there and is earning 18,000 per month. There is another one in the same county earning 35,000. There is another one under UHC earning 50,000. There is another one in full pay. And in Kajiado County, my treasurer for the county contracted a multi-drug resistant TB at work. He had to be admitted in Nairobi Women's Hospital, and we had to contribute because Kajiado County does not have a comprehensive cover to cover him. So these are the pain points, and these are the burdens we carry on our shoulders. That is why sometimes when you see us, sometimes we really get angry because we feel that you are not feeling our pain, and yet our people are really suffering down there. O na ũu wĩ o vo, mwene kĩvĩla maũndũnĩ ma ũima wa mwĩĩ nzamanĩ ĩsu na ũla ĩngĩ nĩwe ngavana kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi, Mũthomi Njuki, nĩwaweta kana mavata onthe mokonĩ ya Ilovia maĩlĩte kũneenanĩsw'a nĩ silikalĩ ya katĩ. Of course, we are cognizant to the fact that health is devolved. However, we still have remnants of issues that are operated or they are implemented from the national government. We are two different governments that have same responsibility, and therefore, in our discussion today, just to assist my chair for Labour, let us isolate the issues that have to do with the county government, the COG. Don't take us to the route where we have to handle issues that the CS Health and the ministry should be handling. Mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ĩsu ya KUCO, Peterson Wachira, nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩsu ĩna wendi wa kũtwaĩsya ũneenany'a na silikalĩ na kũmantha ũsũngĩo wa kũmina thĩna ũla wĩ vo. Governor Muthomi, the CBA is on the table because we have been negotiating, we have negotiated 80%. What is remaining is about 8%. It's not actually something that can even take us more than 2 weeks if we are to sit and negotiate and with goodwill. And also reiterate that ourselves as the union, we have a lot of goodwill. Collective bargaining agreement is not on the table because it does not exist. Recognition agreement is there. We recognize you, and that's why we are seated here. And we hope that now we can be able to set the parameters or which path do we have to walk through. Vilingi wa maũvoo nĩ Tawa Charity Chambo. Tũsyokethye kaũntinĩ ya Masakũ, makũlyo manene nĩmaendee kũmbĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ngalĩkonĩ ya kũthesya masoko, na mũno kũya ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ na Kangundo. Ene nthĩ aingĩ ala mekalaa masokonĩ yu me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ thĩna wa maũwau, nĩkwĩthĩwa kĩko kingĩ kĩendee ũnyaĩĩka na kũvulana na kĩw'ũ kya mbua kĩla kĩvingĩte mĩtaũ kauta sokonĩ wa Tala. Aa matũla mũtĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwa kũleela mũno nthĩnĩ wa kũthesya masoko. Nĩ livoti yake Boni Mũtĩsya. Ene nthĩ aya maelesya kana ĩko ĩla yĩendee na ũnyaĩĩka kũndũ kĩvathũkany'o yĩvulanĩte na kĩw'ũ kĩla kĩkwamĩte mĩtaũnĩ kĩ kĩko, kĩkũtuma maendeea na ũninĩwa nĩ mowau ala matonya ũmekũmbĩla kumana na ĩko yĩla yĩ mawĩthyũlũlũkonĩ moo. Ateo vai matambya monaa ma kũthesya soko yĩu yonthe na kũtheaw'a kũndũ nusu na kũla kũngĩ kũitiwa na ĩko. Vaa mĩtaũ ĩno yĩ na ĩko yingĩ, kuma kwaua tũyumĩaw'a ĩko, tũyĩkawa ata, na tũilika kũiũvika kũũya ĩko yĩĩ yĩumu na kĩwanzanĩ yũkĩte ĩtheetyo. Mbee mĩtaũ ndĩvukũawa, yĩla ũvukũwa ĩvinda ya mũtũa. Kuma Wavinya alika wĩanĩ, tũyaaona mĩtaũ ĩno ĩvukũwa. Na andũ a kanzũ mausĩe kũũ wĩa woo nĩ kũthĩny'a andũ, kũlika kũũ na kũũ, kũkwata iveti ta nyũnyi, twĩndũ twa silingi 2 no meũtũthĩny'a. Lakini ũtheu kũiĩ, tũyĩsĩ ũyo yĩũngamĩwe ata kũũ, administrator vaa ona tũyĩsĩ nũũ. Ĩvinda ya mbua, methĩawa thĩnanĩ mũnene ĩtina wa mĩtaũ ĩĩ kũvinga na kũendeea na ũkua ĩko ĩla ĩnyaĩĩkĩte kũndũ kĩvathũkany'o yĩtonyeleelw'e nyũmbanĩ syoo, na ĩngĩ syana syoo kũendeea na ũkwatanga kana kũkinyanga na kũmekĩa thĩnanĩ. Nĩkalaa vaa, na twĩ na syana, na ĩla mbua yaua kĩko kĩkuawa kĩsa ĩthĩĩla, ona pampers twĩkomanĩa nasyo kũu mũomonĩ. Kwoou no tũkũlye kanzũ ĩko tũvetangĩe kĩko kĩĩ kwa kwĩthĩwa twĩ na syana na nĩsiũwaĩa vaa kolela. Tũyĩsĩ ata, twĩsaa ona aka mayũka matonyete na mĩtĩ maumĩtye tũmathangũ. Tũyonaa wĩ ũthũkũmi ũla ĩ vaa, kwoou twĩkũlya kanzũ ya Tala sub-county matũtheesye mĩtaũ na ĩko yĩla yĩvo tũyumĩw'e, nũndũ mwishowe vaa twĩthwaĩtwe na outbreak ya kolela. Na side ĩyo upande witũ, nĩtwĩthĩĩtwe tũitavya andũ ma kanzũ moke matũvetangĩe kĩko kĩĩ mũkyene vaa, lakini mayosaa hatua ona ĩmwe nĩkwĩthĩwa twĩmbwaa tũyelewa membwaa mayenda ata, nũndũ nĩtwamatavisye twĩmbwaa twĩ vena ĩko yingĩ, na ndatĩka kĩvinda kwa kavinda, ona ĩla twamea moke, tũyonaa mayosa hatua, ona ĩla twetisye ĩtangi yĩĩ matũetee, nĩmokie maete, lakini mayĩlikya kũũya nthĩnĩ mũno weethĩa tũitonya ũlika ku nũndũ vembwaa ve na kĩw'ũ, na andũ nũndũ nĩmendaĩta kĩko mayĩta o vaa ũu. Kwoou ithyĩ tũkũlasya kĩmba itonya ũtetheew'a kĩko kĩĩ tũvetangĩwe vaa, nĩkwĩthĩwa twĩ ona syana nithaũkĩaa o vaa, na mawau matonya umana naku. Kwoou ĩtwamũkũlya kwa ndaĩa kethwa nĩtonya ũtetheew'a tũvetangĩwe ĩtangi yĩĩ yĩetangwe vaa vakuvĩ na yĩivetangawa kĩko. Nĩtwakũlya kwa ndaĩa mũtonya ũtwĩka ũu. Aingĩ mawĩta kana maviva maingĩ ma kĩko ala maiĩtwe kũndũ kĩvathũkany'o maivetawa na maendee na kũsũanĩa, na ĩla ene nthĩ meekĩa kĩko mavivanĩ aya kũendeea na ĩtĩka nthĩ na kũnyaĩĩka, na kĩĩ kũendeea na ũvĩngĩĩsana na ene nthĩ aingĩ mevo ala meũkũna maũndũ ma kĩũtandĩthya na mĩuke mĩthũku kũendeea na ũlika nyũmbanĩ syoo vamwe na kĩw'ũ kĩĩ. Eki, na mausĩe makamea mĩtĩ, makamea mĩtĩ maikuawa, na mwenda ũmanya ĩ mausĩe makamea mĩtĩ, likai vaa na mũithi silanga yĩmwe yĩ vaa silanga, yĩngĩ yĩ vaa kũela kwa mũtheu, na yĩngĩ yĩ vaa kũela vaa kĩwanzanĩ. Onthe mausĩe kwethei, maĩla ũkua, tĩyĩsĩ malea ũkua ĩ kyaũ, na mavuti Tala ĩ maingĩ, na ĩko yingĩ Tala ĩ yaekie ũtutwa. Ndĩkawa ta tene twonaa ĩvinda ya mũtũa, vaĩ squad ya ũtuta ĩtavũa ngũĩ, na matũka mayunya mĩtaũ ĩsu ĩithea vyũ ĩsaĩthĩa vai vandũ ve ĩko. Wa Tala vaa Broadway, na twĩ na thĩna mũnene nũndũ wasisya yu ta vaa ĩtina wakwa, kĩko kĩĩ kĩ na myaka mingĩ mũno na kĩ na matukũ kuma ĩla mbua yauie, ona ĩtangi yĩĩ nĩ mũyene nĩyausũie yamea mbemba na mavuti aa maivetawa, na vaa ve na syana nini na nitonya ũkwatwa nĩ ũwau. Na kanzũ nengĩ nĩtwamanengie wĩa, nĩmaĩle ũtũvetangĩa kĩko kĩĩ. Me ungu wa kansala witũ nĩtwamũsakũie nĩ kenda atũsũvĩe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nakyo kyama kya ODM nĩkyaumya ũkũlyo kwa ene nthĩ vamwe na silikalĩ na makundi ma kĩmbene matetheesye ene nthĩ ala makũnĩkĩte kumana na mbua mbingĩ. Kyama kĩĩ nĩkyanengane lĩu wa ũtethyo ta mbaa, malĩu na syĩndũ ingĩ sya kũtũmĩa, vala nake mũandĩki mũnene wa mũvĩa wa Red Cross, Ndakĩtalĩ Ahmed Idris, nĩwaweta kana mbua ĩla ĩnauie ĩnaĩ na ũkũno mũnene kwa ene nthĩ aingĩ. Ĩseso yĩĩ yĩtongoew'e nĩ amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kya ODM evo Wycliffe Oparanya katĩ wa angĩ. Livoti yake Lina Mũsangi. Ĩtina wa Akenya aingĩ kwĩthĩwa manatiwe mate na mawĩkalo kumana na kĩw'ũ kya mbua mbingĩ wenda floods, ũkũlyo nĩwaumw'a kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau kũũngama na ala manatiwe mate na mawĩkalo, na vala mũandĩki mũnene wa ikundi ya Kenya Red Cross, Ahmed Idris, ũkũlisye andũ aa ma ngoo ya ũlau mavikie kũtetheesya ala manakĩtĩkĩwe nĩ mbanga ii sya kĩw'ũ na lĩu, o ũndũ ũmwe na syĩndũ ingĩ sya ũtũmĩa. We still have quite a number of families in displacement camps, and these are families who are in need of your support, in need of urgent medication, in need of food, in need of other forms of support, including shelter. We've also had a discussion with the ODM leadership around what are the mechanisms we can use to support early recovery and permanent recovery, especially in form of shelter to the affected population. At the end of the day, we hope that we are going to plug this into the national response mechanism so that we avoid duplication, and then we also use the advantages of being able to distribute food and reach the affected population in a very coordinated manner. Oneenea Chungwa House ĩtina wa ĩseso ya maloli ala mekuĩte malĩu aa, ũndũ ũmwe na syĩndũ ingĩ meũvingũĩawa kũtwaa syĩndũ ii kwĩ Akenya aa, Idris nũwetie ikundi ii ta yĩũthũkũma ũkuvĩnĩ na timu ĩĩ ya kũsiana na mbanga ya ODM Disaster Response Appeal ĩtongoeswe nĩ seneta wa Migori Eddy Oketch no kenda kũĩkĩĩthya kana mĩsyĩ ĩĩ nĩyatetheka. As the Kenya Red Cross, an impartial and neutral humanitarian organization, will be working with everyone who is on board, who is willing to help in reaching out to the affected population wherever they might be. We've had an excellent discussion with the ODM party in terms of what strategies to use to reach the most affected people, and we will work together to provide and deliver an impartial and neutral services to all affected population. Nĩ kyathĩ kĩla kĩtongoeswe nĩ mũnini wa mwene kyama kĩĩ kya ODM Wycliffe Oparanya, e mũamba na Ali Hassan Joho, na vala Joho ũwetie kyama kĩĩ kya ODM ta kĩkũendeea na kũũngama na ene nthĩ ala manakĩtĩkĩwa nĩ mbanga ĩĩ ya kĩw'ũ kingĩ, othuthya ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ no kenda kũtetheanĩsya. Sisi kama chama cha ODM, kitu ambayo imetuleta hapa leo ni kurespond to the needs of the people today. Majanga ambayo yamewashika leo na ambayo yanaendelea kushika. Watu wengi wana matarajio kwamba wakija hapa katika ofisi ya Chungwa, basi ni mazungumzo ya siasa tu. Utakuta kwamba misimamo yetu, hata kama yanapelekwa na siasa, sisi kwa muda mrefu tuko na mpango kabambe ambao unachunga dignity ya mwananchi katika taifa letu. Ngalĩkonĩ yake, Oparanya nũwetie kana syĩndũ ii nĩsyĩkwĩthĩa syĩkũaanw'a kwa wĩananu kwĩ mĩsyĩ yonthe ĩla ĩnakĩtĩkĩwe nĩ mbanga ii kĩla vandũ nthĩ yonthe. We have not come here for politics, as said before by my colleagues. We are here to help everybody that is affected. When we go to Mathare, we will not be looking at this is an ODM supporter, this is an ODM supporter. We are going to help people who are affected as much as we can in our own capabilities. Nake mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ kya ODM Edwin Sifuna nũwetie kana mĩomo ya maovisi manene ma kyama kĩĩ ta mavingũe, na vala ũla w'onthe ũkwenda kũete ũtethyo wake ta waĩle kwĩka ũu ĩvinda yonthe. Right now, the main concern is shelter for the people who have been affected and moved away from the riparian areas. And as a leadership in Nairobi, we want even the continued clearing of those riparian areas to take a humane face. I don't think that any person would willingly put themselves in the way of danger. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Elina Mũsangi, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, mũvea wa kũlũnga thooa wa mauta vaa nthĩ ya Kenya wa EPRA nĩwatheesya mathooa ma mauta, vala mauta mũthemba wa petro matheea na silingi 1, diesel nayo yatheea na silingi 1.20, namo mauta ma taa matheea na silingi 1.30. Na ĩndĩ asu nĩ maũvoo ma mĩtũkĩ, ĩndĩ kwa oyu mbĩtĩkĩlye twambe ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, tũsyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Tũisonga na mbee nayo, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei nĩvavokea ngalĩ syĩ mwanya 10 sya kũtetheesya kwaĩlya maũndũ ma ũsesei vaa nthĩ ya Kenya. Aineena nthĩnĩ wa poti ya Mombasa kavindanĩ kala wavokea ngalĩ ii, minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaweta kana ngalĩ ii syĩ nthĩnĩ wa mũvango wa silikalĩ wa kĩlungu kya myaka 5, na ũla ũtũmĩa kĩmanzi kya silingi bilioni 37 kũkitana na syĩko sya ũmamai na ũvungũlu wa mũuo na ũng'ei wa indo isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, o tondũ Angelina Musee kuma kauntinĩ ya Mombasa ũkũtũelesya. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, aneenea nthĩnĩ wa poti ya Mombasa kavindanĩ kala wavokea ngalĩ ii syĩ mwanya sya kaũ, nĩwaweta kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũtũmĩa silingi bilioni 37 kwa kĩlungu kya myaka 5 kũthooa mĩio ya kaũ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũsesei na kũkitana na syĩko sya kĩũmamai. Some of the areas where our frontline officers are working are difficult terrain areas which cannot be accessed using the ordinary vehicle equipment that we have. And therefore, last year, the government began a 5-year police equipment modernization program, which in total will cost us 37 billion shillings in 5 years. Kindiki na ũla atianĩte na aũngamĩi ma ũsesei ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, nĩwaweta kana silikalĩ kũvikĩa yuyu nĩtũmĩĩte silingi bilioni 7 katĩ wa bilioni isu 37 silikalĩ ĩvanĩĩte kũtũmĩa. The first 7 billion shillings have been spent, and a few months ago, we were able to commission quite a number of equipments, about 10 APCs, and today we are also receiving another 10 of a higher capacity version of the APCs. We have also received under, you know, in the last one year, other forms of equipment other than the motor vehicles, including arms and ammunitions, and also we are working on to also receive a little more of personal protective equipment, as well as aerial vehicles, unmanned aerial vehicles, commonly known as drones. Ngalĩ ii nĩsiũtwawa Lamu, Baringo na isionĩ ila ene nthĩ na maovisaa ma volisi maĩthĩtwe mainyamasw'a nĩ imamai, vala wamenda maovisaa ma ũsesei kwĩova kavyũ kũlĩ kũkitana na imamai o vamwe na ing'ei sya indo isionĩ kĩvathũkany'o. They have the equipment and the facilities to be able to neutralize the threats that confront our country. Therefore, I'm a very happy person this afternoon to witness the receipt of the second cohort of our scheduled equipment receipts that we've been expecting. This is the second lot. In a few months' time, we will also have another receipt, and it will go on like that, like that, like that, until every space, every inch of Kenya is safe, is secure, and until we run criminals out of our territory. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, twelekela kũya kauntinĩ ya Makueni, vala kĩkundi kya andĩki ma maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni kana Mujo kyambĩĩa kambeini nzaũ ya ũvandi wa mĩtĩ ĩla ĩvatisĩtwe ta One Shop, Two Trees Greening Initiative, ĩla yĩna kĩeleelo kya kwongela ũtalo wa mĩtĩ vaa nthĩ ya Kenya na kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Nthĩnĩ wa kambeini ĩno, atandĩthya methuthw'a kũvanda mĩtĩ ĩlĩ nza wa nduka syoo na kũmĩsũvĩa nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Livoti yake Caleb Kyalo, ũla nĩwe mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Mavosi nĩ ya kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, na vala ngwatanĩo ĩno ya andĩki ma maũvoo yavulana na atandĩthya na ene nthĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya kũvanda mĩtĩ. Ũtongoi wa ngwatanĩo ĩno ungu wa Michael Mutinda, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo ma Makueni, kana Makueni Union of Journalists, nĩwaweta kana nũkũendeea na mũvango ũũ nthĩnĩ wa masoko ala angĩ. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya mũnene nũndũ nĩtwambĩĩsya our biggest dream ya kũvanda mĩtĩ masokonĩ ma kaunti ya Makueni, na mũvango ũsu twĩwĩta One Shop, Two Trees Greening Initiative, na twĩambĩĩasya kwambĩĩsya sokonĩ wa Bosnia o vaa mũsyĩ wa Wote. Twĩthangaasya andũ ala me nduka, ioski, mĩkaawa, tũoteli, tũvanda twa ũta mũkũka na kyaũ. Kũu kw'onthe, vau mbee wa nduka yaku ũkavanda mĩtĩ ĩlĩ, nũndũ twĩ na mũĩkĩĩo kana no ũsũvĩe mĩtĩ ĩlĩ. Twasisya twethĩa project ĩĩ yitũ nĩ kũthangaasya andũ ala me na nduka. Wavanda mĩtĩ ĩlĩ vau kwaku, ũkamĩtĩkĩĩasya kĩw'ũ kĩla mũthenya, na mĩtĩ ĩsu ĩkaneneva. Mĩtĩ ĩsu yaneneva, masokonĩ maitũ methwa me ma green. Mathyũlũlũko sokonĩ ũsu nĩmeũsova nzeve ĩthe ĩ nzeo, wĩthe na muunyĩ ũtonya kwĩkala nthĩ ĩla syũa ĩvyũ. Kwoou kyu nĩkyo kĩndũ kĩla tũũthangaasya na twambĩĩa Bosnia ũmũnthĩ. Michael Mutindo tũu nĩwakũlya ene nthĩ na mũno mũno atandĩthya kũendeea na kũvanda mĩtĩ na kũkwata mbau mũvango na ũla ũvatisĩtwe ta One Shop, Two Trees Greening Initiative, akĩweta kana kĩĩ kĩtetheesya mũno kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma atandĩthya na kũtetheesya vanini kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Kĩsya kentha nũkwĩw'a kĩĩ tũkwĩka ta andĩki ma maũvoo, tũikwĩka nũndũ twĩ na mĩtĩ mingĩ ya ũvanda kana twĩ na kyaũ. Twĩka nũndũ twendea kaunti ya Makueni ũseo, twendea Kenya ũseo, nũndũ climate change no ithyĩ tũkamĩvĩndũa. Twavanda mĩtĩ, na noyo nzĩa ĩla ĩ laisi kũvanda mĩtĩ na tũkatũngĩĩa mũthyũlũlũko maitũ. Kwoou tũvandei mĩtĩ o ĩlĩ, o naku vau mũsyĩ kwaku vanda o mĩtĩ ĩlĩ, kĩla mbua wasya mĩtĩ ĩlĩ nĩyo ngũvanda, ndivanda ĩngĩ mbuanĩ ĩno, na ũimĩnyithya ĩneneve. Wona maũthyũlũlũko maitũ mavĩndũka, maũndũ maitũ methĩwa me maseo. Nĩtũngĩe andũ ma media mũvea nũndũ wa kwĩsilya na kwĩtha na ĩsilya ĩseo ya kũka kwĩtha maitũvandĩa mĩtĩ. Mĩtĩ nĩ kĩndũ kĩ maana mũno vyũ, na nĩngĩ ti o vaa ve voka Bosnia, na lakini vatw'ĩka nĩvo va mbee, na nĩme kũndũ kũngĩ mũkũthi. Ĩndĩ nasya nĩmweeka nesa nũndũ nĩtũvanda mĩtĩ, na mĩtĩ ĩsu ĩvinda yũkĩte nĩyo yĩtũnenga muunyĩ, na ĩtũnenga o syĩndũ ingĩ mbingĩ syaĩle ĩtha syumana na mĩtĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nake, Mũsumbĩ William Ruto kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩwatongoesya ĩseso ya kũĩthw'a kĩthitũ kwa wĩa kwa asili eũ ma makoani 20 vamwe na angĩ ma koti mũnene nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩwe mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ruto aineena nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩyalyũkĩte kwĩsĩla koti kwa kana koti kwĩthĩwa yĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya yĩna mũuo vamwe na mwene nthĩ wa Kenya kwĩthĩwa ainewa aki yake ũndũ vaĩlĩte. Nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũendeea kũtetheesya kũkitana na ũlũsani ya kwatĩanĩa na koti. Benjamin Mwikya Musyoki, Judge of the High Court. I, Hellen Rafaela Namisi. I, Alexander Muasya Muteti. By unifying regulations and promoting participatory governance, we aim to increase accountability and transparency across all arms of government. Ultimately, we will be judged not by how well we serve the strong and influential, but how well we support and protect the weak, the poor, and the vulnerable. Let us strive to appreciate and support each other's work without compromising constitutional principles. Ultimately, our collective legacy will not be evaluated by how stubborn, combative, or disagreeable we were, but by our contribution to improving the lives of our people and advancing our nation towards prosperity. We are, as we all know, a proudly democratic nation where the people make the final call and elect their leaders as anchored in the rule of law and constitutionalism. As a nation, we subscribe to the principles of checks and balances as established by our Constitution. I encourage you to commit yourselves to serving the people with integrity and professionalism and to reject corruption in all its manifestations. Without integrity, the credibility of our judiciary, or indeed any other institution, as well as public institutions, is severely questioned. Corruption, even the slightest hint of it, irreversibly compromises the authority and effectiveness of our courts and all our institutions. Tũisonga na mbee nake, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩwa ĩyaĩla kĩũkwati ĩũlũ wa nthĩ syonthe. Aineena mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nũkwaĩla kwĩsĩla mũtalatala wa silikalĩ wa bottom up, vala waweta kana nthĩ ya Kenya nĩ mũsitalĩnĩ ũla waĩlĩte kĩũkwati, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩyaĩlya ũthũkũmi wa nthĩ ĩĩ. Thank you. Promote business, promote people interactions, guide us on the priorities of the countries that you shall be positioned in, so that we can have better engagement with them. I'm sure as you take up your, you will find out what are the MOUs exist between us and the nation that you are based in, and then figure out whether we have been implementing and effecting those MOUs or not. And if not, it's an opportunity for you to Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana makochi ma mũvĩla mbee wa 20 nĩmakwata kana nĩmamina kĩsomo kya mathaũ aa ĩtina wa kũsomethw'a kwa ĩvinda ya mĩthenya 10 nĩ kĩsomo kĩla kĩtwaiwe kĩsionĩ kya Komarok ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya na kwaĩlya mathaũ vaa nthĩ ya Kenya. Itani benefit sana juu hapa nimepata knowledge. At first nilikuwa tu na ile knowledge yangu nilikuwa najua nikicheza. But kucheza na kucoach nimekuja kuona ni two different things. Kudeal na youths ni kitu nimekuwa na passion nayo, na pia nimekuwa nikiona maybe saa ingine unapata teams, unapata watu wanasainiwa wakiwa teams, but unapata technically hawako vizuri. So I think tukianza hiyo foundation, ikianza mapema, by the time mtu anafika 17, 18 years, atakuwa in a better knowledge ya kuunderstand passing, more of understanding ya game. Mi nilichagua kufanya hii course kwa sababu nimekuwa nikicoach for like 2 years, but nilikuwa na coach tu out of experience ile ya mi nilikuwa mchezaji, so na coach tu vile vitu nilipata nikiwa nacheza, but nimecome kurealize, so kitu ilinifanya niweze kwenda Na ĩndĩ